Voy saliendo de la Ramos y nos vamos a chingar unos chicharroncitos. Así es un buen taco regio de chicharrones de la Ramos. Así se come, bueno, según yo. Claramente me traje los platos y servilletas de mi casa, así que pues hice un cagazón. Esto de subir video, de grabar videos y así es un poquito complicadón. Y vamos a agarrar, te voy a enseñar cómo prepararlo. Vamos a agarrar una tortilla, vamos a agarrar una tortillita, la ponemos aquí en tu platito y luego vas a agarrar pues, obviamente los chicharrones de la Ramos. Ahí se ve rico, y nada más para un taquito. Y saliendo de aquí hay un señor en un puestecito que vende este tipo de salsas, pues te vas a comprar esta salsita y se la vas a echar ahí. Venden salsa que es de chile piquín y habanera. Esta es la habanera y ya le vas a echar así. Para mí un buen tacos de la Ramos es así. La mordida. Está chido.